Oherwydd y Covid, rydyn ni wedi bod yn aros yn y tŷ ac yn ofalus iawn pan ni'n mynd allan. Ond mae hawl mynd ar yr afon ac mae'n saff achos dyn ni ddim yn mynd yn agos at neb. Mae Dadi'n mynd mewn cwch Canadian mawr gwyrdd gyda fy chwaer. Fi'n mynd ar ben fy hun. Rwy'n mwynhau ar yr afon ac mae gen i caiac oren a glas yn arbennig i fi. Rwy wedi dysgu padlo yn dda ac yn gallu mynd eitha cyflym. Fel arfer rydw i'n gweld defaid a gwartheg. Ambell beth maen nhw'n dod yn agosach i weld beth ni'n neud. Mae yna lawer o fywyd gwyllt ar lan yr afon.